Շնորհք եւ խաղաղություն ցեզի, աստուծո մեր օրմենու Տեր Հիսուս Քրիստոսի, la grâce et la paix vous soient données de la part de Dieu notre Père et de notre Seigneur Jésus-Christ. Soyez les bienvenus pour ce temps de culte et je profite aussi de saluer toutes celles et tous ceux qui nous suivent à distance ce matin. Que Dieu vous bénisse aussi là où vous êtes et que vous puissiez réellement vous aussi vivre ce culte avec nous et bénéficier de la présence du Seigneur et de sa parole. Que Dieu vous bénisse. Je vous invite à commencer ce culte par la lecture d'un psaume et nous lirons au psaume 33. Vedeți că sing merbaștamunk cartalov Yeresunăierort Salmos. Juste, réjouissez-vous en l'Éternel, la louange sied aux hommes droits. Célébrez l'Éternel avec la harpe, célébrez-le avec le luth à 10 cordes. Chantez-lui un cantique nouveau, faites retentir vos instruments et vos voix, car la parole de l'Éternel est droite et toutes ses œuvres s'accomplissent avec fidélité. Il aime la justice et la droiture, la bonté de l'Éternel remplit la terre. Les cieux ont été faits par la parole de l'Éternel et toute leur armée par le souffle de sa bouche. Il amoncelle en un tas les eaux de la mer, il met dans des réservoirs les abîmes. Que toute la terre craigne l'Éternel, que tous les habitants du monde tremblent devant lui, car il dit, et la chose arrive. Il ordonne, et elle existe. L'Éternel renverse les desseins des nations, il anéantit les projets des peuples. Les desseins de l'Éternel subsistent à toujours, et les projets de son cœur de génération en génération. Heureuse la nation dont l'Éternel est le Dieu. Heureux le peuple qu'il choisit pour son héritage. L'Éternel regarde du haut des cieux, il voit tous les fils de l'homme. Du lieu de sa demeure, il observe tous les habitants de la terre. Lui qui forme leur cœur à tous, qui est attentif à toutes leurs actions. Ce n'est pas une grande armée qui sauve le roi. Ce n'est pas une grande force qui délivre le héros. Le cheval est impuissant pour assurer le salut, et toute sa vigueur ne donne pas la délivrance. Voici, l'œil de l'Éternel est sur ceux qui le craignent, sur ceux qui espèrent en sa bonté, afin d'arracher leur âme à la mort et de les faire vivre au milieu de la famine. Notre âme espère en l'Éternel. Il est notre secours et notre bouclier, car notre cœur met en lui sa joie, car nous avons confiance en son saint nom. Éternel, que ta grâce soit sur nous, comme nous espérons en toi. Ով արտարներ, դերոճմով ծնծացեք, ուղիղներուն գվայլե օրհնություն երկել, կովեցեք դերը կնարով, դասլար ունեցող դավիղով, սաղմոս երկեցեք անոր, նոր երկ մի երկեցեք անոր, վարբեդությամբ նվակարանները զարգեք ծնծության ցայնով, վասնզի դերոճը խոսքը շիդագ է, ու անոր բոլոր կորձերը ճշմարտությամբ են, Անիգա արտարությունը ու իրավունքը գսիրե, դերոճը ողորմությունով երգիրը լեցուն է։ Դերոճը խոսքով երգինքը ստեղծվեցավ, ու իր պերնին հոգիով անոր բոլոր զորքը, ձովուն չուրերը թեզի մբես կհավաք է, անտունտները շդեմարաներուն մեջ կտնե, ամեն երգիր թող դերոճ մեն վախնա, ու անգե թողա աշխարի բոլոր բնագիչները, Բասնզի անիգա ըսավ ու եղավ, ինք հրամայեց ու աստատվեցավ, դերը գծրվե հետանոսներուն խորուրդները, պուջ գհանե ժողովուրդներուն տիդավորությունները, դերոճը խորուրդը հավիդյան գմնա, ու անոր սրդին տիդավորությունները ասկ է մինչև ասկ, երանի այն ասկին, որուն աստվածը դերն է, ու այն ժողովուրդին, որ իր ժառանգությանը համար ընդրեց, Դեր երգինքեն գնայի և բոլոր մարդոց որդիները գտեսնե, իր բնագությամբ դեղեն աշխարհի բոլոր բնագիչները գտիդե, անոնց սրդերը հավասարապես
ինք ստեղծեց, անոնց բոլոր ըրազները գիմանա, տակավորմը զորքի շատությունով չազադիր, ոչ ալ զորավոր մարդմը ուժի շատությունով գպրգվի, ցին ազատության համար բարապ բան է, ու իր ուժին շատությունով չի կրնար ազատել, ահա դերոջը աչքը իր մե վաղցողներուն ու իր ողորմությանը հուսացողներուն վրա է, անոնց անձը մահվանի պրգելու և սովի ժամանակ զանոնք աբրեցնելու համար, մեր անձը դերոջը գսպասե, մեր օգնությունը ու մեր վահանը անիգա է, բասնձի մեր սրդերը անով գուրախանան, կանզի անոր սուրբ անվանը հուսացինք, ով դեր, քու ողորմությունըդ մեր վրա ալա, ինչպես գզի գհուսանք. Votre gagning à Rotkiamal. Je vous invite à vous lever pour prier ensemble. Երկնավորայ սրդանց քզի պարքուդանք այս օրվան համար եւ այս արիտին համար պարքուդանք քու խոսքիդ համար պարքուդանք ով դեր որ մեզ հավաքեցիր որպեսի քեզ բաշտենք քեզ պարապանենք որպեսի քեզ լսենք օրհնե ով դեր այս բաշտամունքը օրհնե բոլոր բաշտամունքները եկեղեցիները օրհնե ով դեր այս ամբողջ աշխարհը Գաղութենք ու գխնդրենք ով դեր, որ օրհնես նաև բացակաները, օրհնես հիվանդները, դարեցները, օրհնես մանավանդ անոնք, որոնք գդարավին, և գխնդրենք ով դեր, որ մասնավորապես հիշես մեր հայ ժողովուրդը, մեր հայրենիքը, իր բոլոր դժվարություններուն մեջ։ Առաջնորդե ով դեր մեր բաշտամունք և տուն պարավորվիս մեր մեջ, Հիսուս Քրիստոսի անունով։ Seigneur notre Dieu, nous te rendons grâce pour cette journée que tu nous donnes. Nous te remercions aussi de nous avoir rassemblés afin de te rendre un culte parce que tu es digne de notre adoration. Tu es digne que l'on te rende un culte. Te prions, Seigneur, de bénir ce moment, de bénir ce temps que nous allons passer ensemble, de bénir chacun d'entre nous ici présents, comme de bénir aussi toutes celles et tous ceux qui nous suivent à distance. Veuille étendre ta grâce sur chacun. Ouvrir nos cœurs à ta présence, à ta parole. Te prions, Seigneur, de bénir toutes les églises, de bénir tout ton peuple. Te prions aussi de bénir tous ceux qui souffrent dans ce monde, d'être le soutien, l'aide, le guide, le consolateur de tous ceux qui en ont besoin. Nous portons devant toi aussi, en particulier, nos malades. Nous pensons à nos personnes âgées. Seigneur, nous te demandons de les bénir, chacun là où il se trouve. Conduis-nous maintenant et que tu sois glorifié au milieu de nous. Dans le nom de Jésus. Amen. Vous pouvez vous asseoir, Glenak Nastil. Nous allons continuer notre culte par des cantiques de louange. Ձեզ սիրելիներս հուսամ որ ուրախությունով ենք եկել Տիրոջ տունը որովհետև մենք այսօր հնարավորություն ունենք շատ-շատերը չունեն այդ հնարավորությունը ինչպես Սաղմոս 2-ն է ասում 108-րդ Սաղմոսում սիրտս պատրաստ է ով Աստված սիրտս պատրաստ է պիտի երգեմ ու Սաղմոս պիտի ասեմ քեզ իմ ամբողջ փառքովս
Տերը իմ հովիվս է։ Ես ոչ մի բանի կարոտություն պիտի չունենամ։ Je vous propose de vous lever s'il vous plaît pour le prochain chant. Merci.
Merci pour ce temps de louange. Je vous invite à poursuivre notre culte par la lecture de la parole de Dieu. Et nous lirons ce matin plusieurs textes. Un premier texte dans le livre du prophète Ézéchiel, au chapitre 37, les versets 11 à 14. Ézéchiel, chapitre 37, versets 11 à 14. Ézéchiel markareutiun. Yeresuno yoterort kelucha das ne megerort hamaren bidigartank. Il me dit, Fils de l'homme, ces eaux, c'est toute la maison d'Israël. Voici, ils disent, nos eaux sont desséchées, notre espérance est détruite, nous sommes perdus. Prophétise donc et dis-leur, ainsi parle le Seigneur l'Éternel. Voici, j'ouvrirai vos sépulcres, je vous ferai sortir de vos sépulcres, ô mon peuple, et je vous ramènerai dans le pays d'Israël. Et vous saurez que je suis l'Éternel, lorsque j'ouvrirai vos sépulcres et que je vous ferai sortir de vos sépulcres, ô mon peuple. Je mettrai mon esprit en vous, et vous vivrez. Je vous rétablirai dans votre pays, et vous saurez que moi, l'Éternel, j'ai parlé et agi, dit l'Éternel. Un second texte dans l'épître de Paul aux Romains, au chapitre 8, les versets 14 à 17. Romae 6, uterort kelur, jev dasne chorort amaren, minchef dasne yoterort amarnere. Car tous ceux qui sont conduits par l'Esprit de Dieu sont fils de Dieu. Et vous n'avez point reçu un esprit de servitude pour être encore dans la crainte, mais vous avez reçu un esprit d'adoption, par lequel nous crions « Abba, Père ». L'Esprit lui-même rend témoignage à notre esprit que nous sommes enfants de Dieu. Or, si nous sommes enfants, nous sommes aussi héritiers, héritiers de Dieu et co-héritiers de Christ, si toutefois nous souffrons avec lui, afin d'être glorifiés avec lui. Et nous lirons un dernier texte dans l'Évangile selon Matthieu, au chapitre 26 et 28, les derniers versets. Matthieu, chapitre 28, les versets 16 à 20. Mattevosi avedaran, que ça ne uterort kelur, das ne vetserort amaren. Les 11 disciples allèrent en Galilée sur la montagne que Jésus leur avait désignée. Quand ils le virent, ils l'adorèrent, mais quelques-uns eurent des doutes. Jésus s'étant approché leur parla ainsi. Tout pouvoir m'a été donné dans le ciel et sur la terre. Allez, faites de toutes les nations des disciples, les baptisant au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit, et enseignez-leur à observer tout ce que je vous ai prescrit. Et voici, je suis avec vous tous les jours, jusqu'à la fin du monde. Et voici, moi, je suis avec vous tous les jours, jusqu'à la fin du monde. Où est Dieu? Que dire de cette promesse de Jésus lorsque nous voyons l'état du monde aujourd'hui? Que penser de cette promesse de Jésus lorsque nous voyons son Église malmenée dans le monde entier? Que penser de cette promesse aussi lorsque nous voyons la situation de notre peuple en Arménie ou en Artsakh? Que dire de cette promesse à celles et ceux qui passent par des temps d'épreuve et de difficultés? Quelle réponse donner? Quelle réponse nous donner? Tout pouvoir m'a été donné au ciel et sur la terre, et voici, moi, je suis avec vous tous les jours, jusqu'à la fin des temps. Des mots seulement, des paroles,
Avouons qu'il n'y a pas de réponse facile à cette question. Cette question qui traverse même toute la Bible. Où est Dieu ? Cette question a traversé aussi la pensée des plus grands hommes de Dieu, de Moïse, en allant jusqu'à l'apôtre Paul, d'un juste comme Job ou d'un grand roi comme David. Chacun a eu des moments où il s'est lui aussi posé la question, où est Dieu ? Où est ce Dieu que l'on aimerait voir, que l'on aimerait entendre, que l'on aimerait être sûr, certain qu'il est là avec nous ? Où est-il surtout lorsque les choses ne vont pas comme on aimerait qu'elles aillent ? Quelle réponse donner ? Quelle réponse nous donne-t-il, lui d'abord ? Écoutons-le à travers ces 3 textes que nous venons de lire. Esprit, viens, souffle sur ces morts. Face à une situation dramatique pour tout un peuple, pour tout son peuple, le prophète Ézéchiel reçoit cette réponse à son questionnement. Lorsqu'il se demande où est Dieu, dans la détresse qu'il est en train de vivre avec son peuple, voilà ce que Dieu lui dit. Esprit, souffle. Dis à l'esprit de souffler sur ces morts. Le prophète reçoit une parole qui est en fait une prière qu'il doit faire, un cri qu'il doit faire monter vers Dieu. Et c'est lui qui doit faire monter ce cri vers Dieu. Autour de lui, c'est la désolation, plus d'espoir, plus d'espérance. Aussi loin qu'il puisse voir, aussi loin que les hommes puissent voir, il ne voit rien qui pourrait lui donner l'infime raison d'espérer, de voir des jours meilleurs ou des jours heureux, pour employer une expression chère à notre président de la République. Il ne voit rien. Et pourtant, Dieu est là, et non seulement Dieu est là, mais Dieu voit. Dieu voit certes toute la détresse qui est en train de vivre ce peuple, mais Dieu voit aussi la vie. Il voit un peuple qui reprend vie. Il voit des morts ressuscités. Il voit un peuple qui retrouve ses terres. Et surtout, il voit un peuple qui enfin reconnaît qu'il est son Dieu, qu'il est le Seigneur, celui qui parle et celui qui agit. C'est cette vision d'une autre réalité du monde que Dieu montre à son prophète, et une vision qu'il accomplira quelques années après. Une vision qui nous invite aussi à voir. Oui, Dieu est là, il est toujours présent dans ce monde qu'il a créé, il est auprès de tous, il veille malgré tout, il pose ses limites au mal, au malin, qui en fait est à l'origine de tout, mais qui fait en sorte que le monde oublie qu'il est lui à l'origine de ce mal et qu'il fait croire que ce mal est de la responsabilité de Dieu. Il est malin, le malin. L'histoire de Dieu n'est pas figée. Pour nous, personnellement, dans nos vies personnelles, mais l'histoire de Dieu n'est pas figée non plus pour les peuples et pour le monde. Dieu est là, il voit autrement que nous. Et c'est à nous aussi, à l'Église, qu'il adresse aussi cette parole aujourd'hui. Prophétise, prie, dis, esprit, souffle
sur ces morts. Souffle sur nous, souffle sur ce monde, souffle sur ces peuples qui souffrent. Prie. Et si Dieu attendait notre prière, comme il a fallu la prière d'Ézéchiel, pour que son peuple soit libéré. Oui, il faut certainement prier, plus que se lamenter. Seconde réponse de Dieu, c'est le Seigneur qui la donne, à travers cette parole de l'apôtre Paul qui nous rappelle que l'Esprit témoigne à notre esprit que nous sommes enfants de Dieu. Ce texte nous rappelle que Dieu est là particulièrement dans le cœur de ses enfants. Dieu est présent partout dans le monde, certes, mais Dieu est aussi particulièrement présent avec ses enfants par son esprit. C'est Jésus qui l'a dit, si tu confesses de ta bouche le Seigneur Jésus, si tu crois dans ton cœur que Dieu l'a ressuscité des morts, tu seras sauvé. Et parlant de l'Esprit, Jésus a dit, si quelqu'un m'aime, il gardera ma parole, et mon Père l'aimera, et nous viendrons à lui, et nous ferons notre demeure chez lui. Il est tout à fait normal que les incroyants se posent la question de la présence de Dieu, de l'existence de Dieu. Il est tout à fait normal qu'ils ne la comprennent pas. Car cette présence, on ne peut la voir qu'avec les yeux de la foi. Seul le croyant peut la voir au fond de lui, dans sa vie intérieure. C'est ce que Jésus a dit lorsqu'il a parlé de l'Esprit Saint à ses disciples. Il leur a dit, c'est lui l'Esprit de vérité que le monde ne peut recevoir, parce qu'il ne le voit point et ne le connaît point. Mais vous, dit-il à ses disciples, vous le connaissez, car il demeure avec vous, il sera en vous. Il est des choses qui n'appartiennent qu'aux enfants de Dieu. Es-tu un enfant de Dieu? Est-ce que tu l'as accueilli dans ta vie? Est-ce que tu as accueilli son esprit? Sinon, c'est une occasion aujourd'hui encore qui est donnée. Dieu est présent, Dieu est là. Certes, cela n'explique pas la souffrance, mais cela la porte, cela l'apaise, cela la rend plus légère à porter. Cette présence n'explique pas le mal, mais par contre, elle éclaire. Elle éclaire la souffrance, elle éclaire la souffrance par l'espérance, par l'amour, par la compassion, par sa compréhension. Oui, Dieu est là avec ses enfants, il traverse avec eux les différentes épreuves de cette vie. Et il calme leurs inquiétudes et leurs peurs et leurs craintes jusqu'à la fin devant l'ennemi ultime, la mort. Dieu est là avec ses enfants, encore faut-il que ses enfants pensent à lui. Encore faut-il que ses enfants regardent à lui. Encore faut-il que ses enfants portent leur regard vers lui. Troisième réponse. Et voici, moi je suis avec vous. Où est Dieu? Je suis avec vous. N'oublions pas que celui qui a fait cette promesse, celui qui a dit cette parole, est celui qui est venu dans ce monde et est celui qui a connu la même condition que nous. Il a connu aussi la joie,
Il a connu la paix, il a connu la fraternité, l'amitié, mais il a connu aussi la peine, il a connu aussi la souffrance. Il a été aussi confronté à ce monde injuste, à la haine, au mal. Il a même été confronté à la pire des injustices qui soit, la croix. Et bien plus que cela, sur la croix, si cela ne suffisait pas, il a aussi été confronté au sentiment d'absence de Dieu. Mon Dieu, pourquoi m'as-tu abandonné ? Jésus lui-même a eu ce sentiment de l'absence de Dieu au moment le plus difficile et compliqué de sa vie. Et pourtant, Dieu était là. Et c'est lui qui nous dit, voici, je serai toujours là. En Christ, nous n'avons pas seulement quelqu'un qui nous dit de bonnes paroles. Nous avons quelqu'un qui a vécu ce qu'il a dit et qui nous comprend parfaitement. C'est ce que l'Épître aux Hébreux nous rappelle, que nous n'avons pas un souverain sacrificateur qui ne puisse compatir à nos faiblesses. Au contraire, il a été tenté comme nous, en toutes choses, sans commettre le péché. Vous voyez, Dieu est là sur la croix, il est là pour toi, il est là pour moi. Et c'est lui qui est la source véritable de ce qu'on appelle la compassion. La compassion, ça veut dire souffrir avec. En arménien, il y a un terme qui est encore, que je préfère, et qui dit mieux les choses, qui est le terme garegits. Il souffre avec. Le « je suis avec vous » ne veut pas dire simplement « je vous regarde de loin » ou « je vous assure que je serai là où je suis là ». Ça veut dire que je suis vraiment avec vous. Le Seigneur est là avec nous, il lutte avec nous contre le mal, contre ce mal que lui-même a vaincu par la mort sur la croix. Et un jour, certainement, nos yeux s'ouvriront, encore un peu plus grands, et nous comprendrons ce mystère que les théologiens appellent le mystère opaque du mal, le pourquoi de certains passages douloureux dans notre existence. Oui, sa promesse, je le crois, n'est pas que des mots, mais elle est une réalité. Et voici, moi je suis avec vous jusqu'à la fin des temps. Alors ce matin, que nous puissions entendre ces paroles et ces réponses que Dieu nous donne à ces questionnements. Prions. Esprit, viens, souffle. Souffle sur nous, souffle sur ces morts, souffle sur ce monde. Prions plutôt que de nous lamenter, que de faire des constats et de nous questionner à l'infini. Vivons aussi selon l'Esprit afin que nous soyons des témoins de cette présence dans le monde. C'est nous qui sommes appelés à être les témoins de cette présence dans le monde, afin que le monde ne se questionne pas où est Dieu. Il devrait pouvoir dire « il est là ». Il est là dans l'Église. Il est là en chacun de ses enfants. Et n'oublions pas que celui qui fait la promesse et qui a fait cette promesse, c'est celui aussi qui lutte avec nous, qui a cette compassion, qu'il partage pleinement notre condition. Que Dieu bénisse sa parole. Amen.
Nous allons continuer par des lectures en arménien et un message en arménien également. Բիդի շարունակենք եւ բիդի գարտանք նախ Եզեկիել մարգարեության գրքեն 37-րդ գլուխը 11-րդ համարեն Ինձի ըսավ որտի մարդու այս ոսկորները բոլոր Իսրայելի դունն են ահա անոնք գսեն մեր ոսկորները չորցած ու մեր հույսը գդրվեցավ մենք գործված ենք ուստի մարգարեությունները ու անոնց ըսե դեր Եհովան այսպես գսե ահա ես ծեր գերեզմաններեն պիտի բանամ ու ծեր գերեզմաններեն հանեմ ով իմ ժողովուրդս եւ ծեր Իսրայելի երկիրը պիտի բերեմ երբ ծեր գերեզմանները բանամ ու ծեր գերեզմաններեն հանեմ ով իմ ժողովուրդս պիտի գիտնաք թե ես եմ դերը Եվ իմ հոգիս ծեր ներսիտին պիտի տնեմ ու պիտի գենտանանաք ու ծեր երկրին մեջ ծեզ պիտի հանգստացնեմ ու պիտի գիտնաք թե ես դերս խոսեցա ու ըրի Եվ Մատթեոս ավետարան 28-րդ գլուխ 16-րդ համարեն Իսկ 11 աշակերտները կացին Գալիլեա այն լերը ուր Հիսուս իրենց որոշեր էր եւ զանիգա դեսան երկրպագություն օրինանոր բայց ոմանք դարագուսեցան Հիսուս մոդենալով խոսեցավ անոնց ու ըսավ ամեն իշխանություն ինձի դրվեցավ երկնքի ու երկրի մեջ ուրեմն կացեք բոլոր ասկերը աշակերտեցեք մգրդեցեք զանոնք Անուն հոր և որդվո և ոգվույն սրբո Սորվեցուցեք անոնց որ այն բոլոր բաները բահեն ինք որ ես ցեզի պատվիրեցի Ահա ամեն օր ես ցեզի հետ եմ մինչև աշխարհիս վերջը Ահա ամեն օր ես ցեզի հետ եմ մինչև աշխարհիս վերջը Ուր է Աստված Ինչ խորելու ենք, ինչ մտածելու ենք, երբ այս խոստումը կգարտանք և աշխարհի գացությունը տեսնենք, ինչ խորելու ենք մենք հայերս այս խոստումին մասին, երբ որ կհիշենք մեր պատմությունը, երբ որ կհիշենք և կտեսնենք մեր ժողովրդին ներկա վիճակը, Ինչ խորելու ենք այս խոստումին մասին, երբ հավատացյալը առանցին կզգա, երբ մենք դեռևս առանցին կզգանք մեր նեղություններուն մեջ, ինչ պատասխան տալու ենք մեզի և ուրիշին այս հարցումին, ուր է Աստված։ Մտածենք, թե դերը ինչ պատասխան կտա ինքը այս հարցումին։ Առաջին այս պատասխանը կտա դերը Եզեկիել մարգարեին Երբ անիգա դժվար բարակայի մեջ կգտնվեր իր ժողովուրդը բոլորովին անհույս, իր ույս բոլորովին գդրված եւ ինքը այս հարցումն ալ գուղե անշուշտ ինքզինք եւ ժողովուրդին ուր է Աստված Աստված այս պատասխան կտա իրեն Խոսքը, մարգարեությունը Ասելով իրեն Տուն հոգինս է Ով շունչ եգուշ Ու այս սպաննվածներուն վրա Տուն պչե Ահա պատասխանը Աստուծո այս հարցումին Մարգարեությունը, աղոթքը Մարգարեանի ացուր և ըսե հոգին, որ
փչե եւ գենտանացնե այս բոլոր ոսկորները։ Այսինքն նախ եւ առաջ գտեսնենք, որ Աստված ներկա է մեր բոլոր դժվարություններուն մեջ ու մեզ գհրավիրե աղոթքի ավելի կամ թե կանգնելու։ Մեզ գհրավիրե աղոթքի ավելի աղոթք կամ թե կանգնած, որովհետև դերը գծուցնե իր մարգարեին ուրիշ դեսիլկմը, կդեսնե ժողովուրդը, որ գենտանանա, կդեսնե մերողները, որոնք արություն կառնեն, ուրիշ բան կդեսնե, եւ անորամեմատ իր ժողովուրդին մարգարեներուն մեզի գուղի այս խոսքը, աղոթե, որ հոգին փչե, թե մեր վրա, թե մեր ժողովուրդին վրա, թե բոլոր ժողովուրդներուն վրա։ Երկրորդ, Հիսուսը ինքը ըսավ պատասխանը, ահա ես ձեզի հետ եմ, մինչև աշխարհիս վերջը։ Անցյալ գիրակի հիշեցինք Պենտեկոստեին օրվան իրականություն եւ ճշմարտությունը, որ Աստված մեզ որ չթողուց այս աշխարհի մեջ։ Ապա ինչ որ Հիսուս խոստացավ, հոգին տապեց ամեն մարմինի վրա, բոլոր հավատացյալներուն վրա Աստված փչեց իր հոգին խրգեց, որպեսզի միշտ մեր մեջ ըլլա։ Ուստի վստահ ըլլանք, որ դերը երբեք բացակայ չէ։ Անշուշտ բնական է, որ աշխարհը այս հարցում ունենա։ Բնական է, որ Աստված չի տեսներ, աշխարհը չի տեսներ Աստված։ Հիսուսը ասավ հոգին մասին, որ աշխարհը չի գրնար ընդունել, որովհետև չի ճանչնար զանիգա, բայց դուք կսե, դուք կճանչնաք զանիգա, ծեր մեջ պիտելա։ Անորամար, մեջ չէ որ զարմանանք, երբ որ աշխարհը եւ անհավատները ասեն մեզի ուր է Աստված։ Սակայն մենք գրնանք այս հարցում ունենալ եւ ինչպես գտեսնենք Աստվածաշունչի մեջ շատ մեծ առաքյալներ, շատ մեծ մարգարեներ ունեցած ենք այս քաղաքապար այս խորհուրդը, բայց անցողական խորհուրդը ուր է Աստված։ Սակայն գիտնանք, թե Աստված միշտ ներկա է։ Դեսնենք մենք ալ ինչ որ Աստված կտեսնի։ Սորվինք մենք ալ մեր հավատքի աչքերով նայել, տեսնել, դիտել մեր կյանքը, մեր ժողովուրդը, այս աշխարհը։ Դիտենք ինչպես Աստված կդիտի, տեսնենք ինչ որ Աստված կտեսնի, որովհետև Աստված ներկա է այս աշխարհի մեջ, ինչպես ներկա է մեր սրտերուն մեջ, սակայն անշուշտ մաստավորապես կբնակի մեր սրտերուն մեջ։ Ինքն է, որ մեզ կրուսավորե, կմխիթարե, կկաչալերե, մեզի կխրադե։ Վերջացնելով, չմոռնանք նաև, որ ան որ այս խոստումը ըրավ, ոչ միայն հավատարիմ Աստված մնե, ապա նաև ան որ այս խոստումը ըրավ, լման գարեգից է մեզի։ Այս մեր բոլոր նեղությունները, այս մեր բոլոր աշխարհի նեղությունները ինքը գրեց զանոնք խաչին վրա, բոլորին համար։ Ուրեմն երբ որ ինքը գոխոսի, ասիկա միայն խոսք չէ, քանի որ ինքը ունեցավ
այս նույն զգացումը խաչին վրա, երբ աղոթեց Աստված իմ, ինչ ուզիս թողուցիր, ուր է Աստված։ Հիսուս գիտե այս զգացումները, ունեցած է այս զգացումները եւ արած է այն բալասխանը, որ Աստված գուտա մեզի, թե ինքը հոն է, ներկա է։ Ուրեմն մասնավորապես այսօր լսենք այս խոսքը. ահա ամեն օր ես ցեզի հետ եմ։ Սորվինք բալասխան տալ այս հարցումին, ուր է Աստված։ Գիտնանք բալասխան տալ մեզի եւ բալասխան տալ նաեւ ուրիշի, որ մեզի շատ անգամ այս հարցումը գուղեն։ Դեր օրհնե իր խոսքը։ Amen. Je vous invite à rester maintenant dans un temps de recueillement, de prière, et c'est l'occasion aussi pour faire monter vers Dieu notre prière ce matin, et que notre prière soit réellement cette prière que Dieu a demandé à Ézéchiel de faire. Souffle. Demande à l'Esprit de souffler, que ce soit notre prière ce matin. Վարյան մլուրության մեջ մնանք եւ աղոթքի մեջ եւ աղոթենք այս աղոթքը, որ Աստված խնդրած է Եզեկիել մարգարեին, ըսե օքին փչե այս ոսկորներուն վրա, որ գենտանանան։ Այս է մեր աղոթքը։ Ամեն։ À vous lever pour prier ensemble. Votre qui gagne une carotte qui a marche. Seigneur notre Dieu, notre Père en Jésus-Christ, nous te remercions, nous te rendons grâce pour ta parole. Nous te confessons ce matin que il nous arrive, nous aussi parfois, de nous demander où tu es. Comme Moïse, comme Job, comme David, comme bien d'autres avant nous. Et nous te remercions de ce que tu es là toujours, tu es présent même lorsque l'on ne te voit pas, lorsqu'on ne te ressent pas, lorsque l'on ne t'entend pas. Nous te remercions de ce que tu es ce Dieu qui est en permanence présent dans le monde. Nous te remercions, Seigneur, de ce que tu es fidèle, mais aussi compatissant. Tu partages avec nous
tout ce que nous partageons et tu partages avec nous aussi ces souffrances que nous endurons parfois dans ce monde. Merci de les avoir vaincus à la croix pour nous tous, pour tous ceux qui croiraient en toi. Et nous te demandons, Seigneur, de renouveler en chacun d'entre nous la présence de ton esprit. Te prions de demander à l'esprit, nous aussi, de souffler sur nous, sur nos vies, sur nos familles, sur notre Église, sur notre peuple, de souffler sur ce monde aussi. Oui, pardonne-nous si parfois nous en sommes davantage à des constats ou à des questions plutôt que à la prière, à crier vers toi. Aide-nous à voir aussi, avec les yeux de la foi, à voir ce que toi tu vois, le royaume qui vient et l'éternité. Et garde-nous fidèles. En Jésus-Christ. Երկնավոր քեզի պարգուդանք ու խոսքիդ համար եւ քեզի պարգուդանք որ դու այս բալասխանը գուդաս այս բոլոր հարցումներուն որոնք ադեն գունենանք գամ մարտիկ գուղեն մեզի թե ուր ես դուն ներեմեզի ովդեր եթե ադեն մենք ալ ինչպես Մովսես ինչպես Դավիթ ինչպես Հոբ մենք ալ ունենք այս Սկացումները, ինչպես Հիսուս խաչին վրա ունեցած է, այս սկացումը, ուր ես, սակայն պարգուդանքով դեր, որ գվստայեցնես մեզի, որ դու նոս ներգա ես և մեր մեջ ներգա ես, շնորհե որ միշտ այս դեսություն ունենանք, այս հավատք ունենանք, և գաղութենք ով դեր, որ քու հոգիովդ այցելես մեզ, այցելես այս աշխարհը, այցելես մեր ժողովուրդը, շնորհով դեր որ ավելի աղոթենք քան թե կանգադինք Jésus Christos anunov. Amen. Voilà, nous pouvons nous lever maintenant pour dire ensemble la prière du Notre Père en français, nous la chanterons en arménien. Notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain de ce jour. Pardonne-nous nos offenses, comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Et ne nous laisse pas entrer en tentation, mais délivre-nous du mal. Car c'est à toi qu'appartiennent le règne, la puissance et la gloire pour les siècles des siècles. Amen. Yeah.
Հիմա մեր Տեր Հիսուս Քրիստոսի շնորհքը, Աստուծո անհուն սերը եւ Սուրբ Հոգվույն հաղորդությունը մեր ամեն միգուն հետ լա, հիմա եւ հավիտյան, que la grâce de notre Seigneur Jésus-Christ, l'amour infini de Dieu notre Père et la communion de l'Esprit Saint soient avec chacun d'entre nous. Allez dans la paix et dans la joie du Seigneur. Amen. Je suis éprouvé, je ne suis pas délaissé, car toi ça me suffit, car toi ça me suffit. Mon Dieu, nous croyons, confiance en son nom, je sais.